Ja, Carulì, nun lamentà cchiù, un a poco, eh, non dico niente, che non saccio manco come è successo, che bella mo t'ha visto la panza annanzi, mannaggia. A poco come chiamiamo, come chiamiamo? Agno, si è femmina chiamatela Sara. Ma che? Io buddisco proprio! Oi ma io voglio maschio, così mi porta giù che bulletto con me. Ma quale bulletta? Ma farà tu creatura che non è buona. Casa mai posso stare con me a fare rapina, a rubare cosa, no? Ah, che dici tu? Ehi, ma quali rapine e bullette? Devi andare a scuola. Ehi, oi va, mi voglio portare con me. No, Ciro, guarda con me, a me mi serve una mano, nel mio lavoro mi serve una mano, a te qual è la scuola? Perché tu ci dai la scuola, tu parli proprio tu poi. Oh no, ma perché io sono ignorante? Ui, ognoro sono io e ignorante sono io. Ciro, comunque, viene a rubare e i soldi ci buscamo se ne che bulletta. Ci ma così, dai. L'acqua, l'acqua! Ah, no, Carlo, che cosa faccio? Ma l'acqua, Ciro, quando te ne sei? Perché, Carlo, qui? Ma guarda! Si è rotto l'acqua! Ciro, chiama l'idraulico. L'acqua! Va, chiama, oh, stai curando. Sta facendo i palloncini, eh? Ciao, va! Vai, ma faccio battere. No, sta sempre, sta sempre! Alla, alla, alla. Una, ehi, ehi, alla, vai. Eh? Respira, respira. Ma sta guarda la profondità, ma sta mila e mezza, fa niente. Ma no! Eh, eh. Respira. Vabbè, vieni un attimo qua, qua per, per un sacco d'acqua. Ma quale lavatrice? No, lavandina, Carlino, Carlino, bello. Ma come, sai più qua? Hai ti più qua? Ah no? No. Vai, Carlino, spingi, spingi, spingi. Spingi, sta scendendo. Spingi, vai, vai. Ma Carlino, spingi, Carlino, vai. Che fai? Oh, marito, marito. Ma Carlino, spingi, spingi, spingi. È asciutto! Uè, come, non è asciutto. Fai pure. Allora, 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 sta scendendo, allora! Oh, allora, vedi, vedi una capra, vedi una, vedi una, vedi un orecchio. Vedi, vedi niente, eh. Oh, Che è? Quando è bella. Oh, è maschio o femmina? Sì, ma non si può... Sai, mangiare un attimo. Mangiare sta un attimo, Carolina, chi si è secondo me? Ya non va sempre mostra, è maschio o femmina? Carolina, è nero. È, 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 è leader, è, è quello colore, è fare. Guarda cavolo, come ha fatto? Guarda come ha fatto. Ah, te, non mi aspettavo. Ha sempre fatto tutto cosa, ha sempre amato. E che gioia, ma dai! No, ma non è come penso! Carolina, sei stata una delusione, credimi, una delusione. No, no, un caffè assai, non so chi caffè fa. E mo non voglio ammettere che non mi somiglia e non fa niente. Tiene l'occhio bello, vispo e non fa niente. Però che cazzo, potevo fare i capelli ricci, li fate sull'uso come me. Non ti danno un braccio, sto figlio mio, è un piacere. Oh. Oh! Guarda minchia te è morto perché sei nato lì. Meno male che ti è struzzo da capito niente. È bello, figlio mio. Ma Nino, piano, che ce ne fotte? Che siamo? È nato creatura, è nato Nino. Ah, ma poi chiami Ciro. No, no, no. E ci resta, facile. Ma se era facile per Ciro, Eh, no. Allora Ciro, è nato un creatura, è nato Nino, Eh. è nato frate Ciro, sì signore, frate Ciro. eh. Ma no! Spazio mi su al mezzo fa! Ma no, ma che esagerato! Carolì, Oh. tengo una bella notizia. Eh no, eh. Che è? Cioè, no, ci ho fatto un suono troppo brutto. E mo dice, ah no, io sono andato pittore. No, no, aspetta, fatti raccontare su suo. Carolina, sono andato pittore economico, si vende euro, ci fa tutta a casa. Aspetta, fatti. Carolina, è un buon guaglio. Fatti su suo. Non è in Napoli, però è un buon Ma guaglio. sono di incinta. È incinta. Incinta. Beh, boh, tu i partori in casa. No, sì, ma mo dice, ah no, è bello che partorite, è una bella cosa, è un buon segno. È partorito, è bello Eh, buono. tu- partorito. È nato creatura nera. Come un creatura nera? Eh, No, Carolina, questo è un brutto segno. è un creatura nera, che non so, ma che ha fatto No, no, aspetta, aspetta, Carolina, aspetta. Così dopo, nara. Sì, non ho detto, ci sono, spiegami su fatti su suo. Sì, arabo si do. Carolina, esistono i sogni premonitori, quando si sogna una cosa, ma succede, Ma no, ma no, si do, vedi che. succede veramente. Ara! Però parla messo fatto, sapere su creatura nera. Pensavo di dare. Chi è? Ciao, sono Prince, pittore. Chi è sto prinzo pittore? Mi hai chiamato tu, ragazzo africano. Africano. Io pittare casa tua, sono nero. Vai tu ma quale unire, che stiamo giù unire te. Ma chi è? No, Carulì, nisciuno. È nu polacco che ci chiamate per pittà 'a casa. Ah, mo non pitta più! No, Carulì, pittia.